dihamu permusik nami. Gabi na. Neng masuk nama kami. Do anak do paromen nami. Beda mama musik no partisi. Celu. Horas mah horas. Jadi di hamu raja dong asal hutan nami raja nami. Satu. Abu ha manggora salu nak kahorong nah hokok kami. Gabi mak melate mah raja dong asal hutan. Jadi di hamu na saluhu nak. Raja ni dong atubu nami. Terlumowi ma pinopar ni silo raja malau mane abarita gurning. Di haha pertubuh nami pinopar ni 1000 raja libong mulana segala raja. Raja ni boru bere babere nami. Raja ni pariban raja dong asal hutan nami raja ni alale. Ngarade ibe hami raja nami Roma hamu radi ham manomu hamu. Di hambu berkelengon nami. Radi hamu pajalo borasi purritodi. Gabe ma. Bedamang ma musik no partisi. Gabe.
hamu pergelengan nami jalo hamu bara spirito di kamu hudulan ni nasida bisa boleh si hamu tama nasida raja ni hule saluhuna. Oke ma oke. Olo si Mahamud lang. Bisa muni Mahamud raja nami. Ay parade hutulan ni raja. Gabi ma. Si Mahamud raja nami. Olo. Horas permusi nami. Mana raja ni hula-hula nami raja si bolo dok rombongan na saluhna. Naro mana botok kain pargelengon na. Beda mang mamusik na partisi.
perborot namin. Kalau hamu orang pikir itu. Sahutan namin. Oh, lo. Kasih kok kamu Messi. Bola habiran kedong omahamu hula-hula namin. Maka masih lupa kita tadi baru dulu pak. Oh, no.
Horas ma permusi nami. Horas. Sok, sok, sok. Horas permusi nami. Domba hita sahudulan. Ima. Suak-songoni doho doka sahutan nami. Asa sahudulak kita amang. Raja ni doka sahutan nami. Ima tutu, ima. Oh, horas ma paroma. Tarlumobi ma di raja ni hula-hula nami. Raja si hobbing. Di samun nami merajai. Tulang nami sinaga bona, tulang sinaga bona, niari sinaga. Tong ma di samun nami rajai. Jadi hula-hula tulang rorobot. Rajai si permata. Tong ma di samun nami rajai. Dohot hula-hula na marhamaranggi kultom. Tong ma di samun nami meraja nami. Ho maha karaja ni hula-hula nami salu na mulai san hula-hula rumah horbo saha tu hula-hula na marhamaranggi samun nami maha meraja nami. Nuksi kopit nomor si pangano nomor setur parhudul pehita bolo tukso siap pihak di parhudulun. Ano dia kahana ho partu sina ho goko kami ano pehita marsi paturean marsi pangano majolo hita gabe ma jadi hita na marang-maranggi jolom mahita oh ido ala torok do hita na marang-maranggi si bolon tarlumobi hita na marang-maranggi si bolon na di hutaon asa hamu ma bapa pasahaton harorota di harbuepir kupasa matu bapa nami. Jadi maulay atin ba, lumubi ma di hamuak kamang buru nami. Gabi itu lang, sa tu partikyano. Raja ni tulang, isorodo hami, raja ni pargele ngomong udur doa kadi raja ni buru nami, raja dong sautan hami. Hami na marhamaranggi. Ima na makalasor raja ni tulang, nang takasi tanah sugot, nang udur mengalak pasu-pasu perhok saripio sebagai jorun tu hate mariter na posona.
ima anak name nagabe helamu boromu nagabe paromen name di partikianot tulang nalau menguduti aka paparsolihon aka ulau tanah sadarion ya ka ada de paradate upatu pahami do si panganonon ima songo pagori si panganon nalau pasaton name tuhamu raja ni hula-hula name saluna raja ditulang bolo songo pede perfect si panganonon bolo tungoti pion dohon name masih pernitodi bolo tunggodak pe dohon name si putong-putong atong dohon name masong sor-sor si panganon ni si titi si opa mau dong lesnya rumah otik sesadia pe si panganon nabu tarpatu paham itu hamu raja hula-hula ni raja si bolon saya si marohan itu hatta digo hita bahe ma di kita salu na dia kapasu-pasuna buti ham itu lang mau lihat oh mar anom mara di hamu namang boro nami di naung mamuka pertuturok kita apalah di tikyon marhitihon nong majalo pasu-pasu perbagason buru nami dohot hela nami naking rodo hamu tuadupan nami pasangapok kami di pasahat tamudo songon tudu-tudu ni si panganot tuhami masailas roha nami amang boru ipe di tikyon pasahaton nami ma idahalas dohot dekke si tio-tio dekke namok-mok dekke sahat asang giat masahat akan nauli sahat akan nadinggani gonggo memuna tujuluan ni Arion. Ang giat ma di partuturota lam tutanggona lam tutuguna ma tujuluan ni Arion. Naboru molotung songonope dekke namok dekke sitio nabuy terpasahat tami di tikyon las marohamuna asa tiniti mana tino pagolang-golang pangarahuna. Otik sosadia dekke namok nabuy terpasahat tami songo pasangapuk kamu amang boru nami di tikyon liling mahita mangulu sahat tu panggabian sahat tu parhorasan jalang ma matutu gabe ma jadi di hamu panoropina ibok kamu matuson tahungani ibok kamu matuson lihat kamu matu raja si bolo 2 ber 2 hami 2 ber terpatu pasatamu tuson asa di puka idea ka iboto nami dekke panoropi bok kamu tuson lumat to joloh pasahaton dulu ba lah tahonod don jadi amang baru domba dekke panoropi amang baru las marohamuna gabe ido baru pesa ipasahat tu baru nasi Mula tema di hamong baru na merga si bolon. Bolo tung pehami di pudi muna tulang. Tulang muna, bona tulang, bona nyari merga sinaga. Ala hubereng do parudula non. Dan cukup. Dia molo tung di pudi muna pehami. Tulang muna merga sinaga, bona tulang muna merga sinaga, bona nyari muna merga sinaga. Dohot hula-hula na maramarangi. Nong dijolo mahami ang boro. Badan. Jadi songonima dari nauli di bulan nading ganon. Ngabe ngay pasaha be. Nang majalo paso-paso pardonga sa repeo kamu siya bagas ni juro munay. Maria daging nang doktor di tabere. Di sonrodo hami tulang mo, dohon na tulang mo. Napatuduhon las ni rohata pala di bagasa sa derion. Ison ipasahat tami songon iddahan nalas. Dohot dekke si tio-tio, dekke si mudur-dur. Senggia matitu tio parnya hapam mona hujuluan ni Arion. Dohon masongon hata ni dik. Tapi nasahat nami tuhamu. Titim manatinopa golang-golang doyang go pangarahuna. Tung songon nope dekke nabuy pa sa hatami tu berenami do buru na bala di bagasat tikyon. Amat tadi batama yang go namanggohi pasuk-pasuna. Sahat sulu sahat tubot yan ni tigaras. Upasahat tami ima dekke. Namok-mok dekke si mudur-dur sahat mahita gabian jala horas-horas tong-tong manang di paso-paso Tuhan. Songon ima bere mulyati ma. Marede Hitas yang nomor 212 ayat 2.
Marilehon mo Tuhan si panganom nami, tawa sa nga pagdihoman uwain nami, tagdeon. Marilehon mo Tuhan si panganom nami, tawa sa nga pagdihoman mga kaniro di gugona sudi kagdalas roh namin. Wamatani rodi gugona sudi Tapuji ma Tuhan ta martang yang mahita. Ali Tuhan di bataan Jehovah di bagasan Kristus Tuhan nami. Mauliate jalagog puji-pujian mahubasan tami Tuhan. Di saluhud dengan di bansam na doktong mga ramodi jala maramudu-muduhon saluhud na pardalanan ni gulo nami. Ito ba nabuhi kami di bagasan o pason marlas ni roha jala marulubulog. Di bagasan ansi ni roha. Tarlumubi ma di halaso kuryang dohot sudi hasuhuton para anak dohot berburu nang songoni sudah situan na torok na niotang ni hasuhuton ima di pamasu-masuon dohot pangadation di anak dohot parumain na sida buru manang dohot hela na sida ali Tuhan de bata Jehovah di bagasan Kristus Tuhan nam pasu-pasu ma luhut na ulaon sa daryon asa doktong warlas ni roha kami di bagasan ansi ni roha di bagasan di Gyope marudun dope ang kaulaon adat siya batahon nanayang pinatupan ni hasuhuton ho partuang karuhud-ruhud naong di guriton niya ka na tua-tua na parasulo atong ali Tuhan de bata Jehovah mangido kami pasu-pasu malugut na ulaw nun asa buhay masipaw ni uneyan jala maradur dohot denggan hobar tuang karuhut na asa doktong gabi tawasa ngapon ulaon adat siya batahon nami dito nga tonga ni parngudwon nami ali Tuhan de bata di bagasan o pasumpe mardang yang dohami ima di anak dohot puro ni Uriam na mardongan saripe ima si Ronnie Dixon malaw dohot si Naomi Devanti buru simbulon pasu-pasu manasida sa gabi rumah tangga na marlas ni roha rumah tangga na martua jalan na biar mida Jehovah asa jupang akan na sinalahan na dabot akan na niluluan sarihon matuhan sudiya ka na rikot dito nga tonga ni guru na sida pasu-pasu rumah tangga na sida Tuhan pasu-pasu parbuin ni Bortian asa diarak ka rin na madurut buhay tari partuham yang kabarita las ni roha hagabiyon dukot di pasu-pasu ho jala di ramoti ho na sida di bagasan asin ni roha nunga hugas agato kami si panganon sinumon na pinatupa marhiti-hiti ang sinut ulong ni roham pasu-pasu maya sa margugo jala marahi pasok kami patupahon sangkap dohon lomo ni roham dito batonga ni guru namin ura jumihami do pardusa na gudang lohami jumulo sa uran si hami siyan nasa hadusaw nami ang satong tamahami gabi hamaoran ni pasu-pasu dohot ansin ni roham di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang namin amin asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus olong ni rohan ni bata amin dohot parsauran nito di purbadia bang nama masumasuhut madongan ni hitawon sa luhut na amin edi horas madita sa luhut na jumulo tadok mauliat itu Tuhan tapardenggan bansa di sa luhut denggan di bansa dohot asin ni rohana di tunga-tunga ni godutang atau tong bermudu-mudu hita di sa luhut aka partikian na tabulus. Alani di bagasan ng bason rodo kami siya tonga ni huriyay nang di nadohot marlas ni roha ima di panguli manang di pesta pamasu-masu dohot pangadation ni anak dohot parumain asa patuduhot tada nilas ni roha di tonga-tonga ni huriyanta tada na sisa daulaun sisa pakilala kita di tonga-tonga ni las ni rohay jala mulo sa unope parrona tung marpanguati marohan ni amang inang gada malas ni roha tuzuluan ni hari alani
manabay hataon kapasikopo nagkahata pasu-pasu mardongan ang kaupasang pinasahat ma tu sahalak siyan parhalado. Jadi mauli ate man itu hatta mauli ate man ang dihita sa luhuna. Inang boru rumah horbo penetu adong sa ulon nami dison rodo hami inang. Ima sian tonga-tonga ni huriata do takadonga muna sian pakubasion. Ima dilas ni rohamuna di begas sadarion. Dinaong majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima anak dohot boru ni huriatai. Anggia matutu gabe sisa datang yang mahita. Asa keluarga nasida, keluarga ne baruon, gabe keluarga si tiruonon, keluarga si ulaon hatani debata di nasida. Jadi songoni ma di inang, di haroro nami anggia tujulan yaron inang di lasni rohamuna. Di naon lam martabba pinoparni da inang di son bar hite-hite haroron parumain da inang. Dono nami ma songon hatani na batua sama do. Ador hadukka togu-togu ni lopot dar hatiti togu-togu ni horbo. Nang saurma tua ma inang. Pa togu to pairing-iring pahopu satu namar nini satu namar nodo. Jadi kalian berdua pengantin baru sekali lagi selamat menempuh hidup baru. Semoga perjalanan rumah tangga kalian ke depan jadi langgang. Jala hata ni debata nong pinasa ni naposona ima nagabi ojah di hamu dinalahu pajongjong rumah tangga ne baru. Anggia matutu totong hamu di bagas tangiang, AHP nasina kapan muna tujulon ni hari. Totong mabuak kamu di bagas tangiang, asa gabi keluarga na terpasu-pasu hamu, jala sibuan pasu-pasu. Asa dohono masongon hata ni debatua, hau namar daka patik di topi ni tapian. Tu dia pe hamu dua manangalaka, saya totong ma di pasu-pasu, jala di ramoti Tuhan. Saat solu, saat tulabuan di tiga ras, saat matong hamu liling mangalu. Gabi matong jala horas-horas songonima jadi boha tajala ma musik ta kamu pada nami gabi sakami do tulang kami memang ido musik ni raja gabi jadi mulai ate mak dihamu pangulan huria dihamu na saluhuna dinahukoko kami na makolongi hami di raja ni donga tubu raja ni bere raja ni pariba raja yakka ale-ale nami do na hukoko kami saluhuna na boy so targwari hami udur mahamu raja na bingarade behami dinamajalo yakka jalang-jalang doa ka fode doa ka tupak nagpasato mo to hami. Diamo parmusik nami. Gani majalo tupak mahami. Siya nakana makaolongnya beda mama musik no partusi. Gabi ma. Sia-sia mau pungguan de maratan adong di dilikor.
Jadi ido inang udah ala narodo gok kodo jojo muna tu punguan ne marata nadong di dilituan. Jadi sono ne tutuan gokon Duk si non punguan ne marata. Marade ma jadi nggak disok kami punguan ne marata inang udah. Torop sopiga beon. Ali marade ma tapi yang mahita. Sei lamu sehatna. Jadi disok karo rami ima. Na mga dobi. Ima nama jalo pamasuon na kaningan ime anak kota do pormeta di bagasa jurun itu hani sehingga matutu keluarga nagabi sitiruon na sida di hari marsugut jadi ngatab bebe inang udah bilang-bilang dihita jadi pangidoro hanami babolo boy punguan na marata ba bulan depan langsung masuk anak nami tu punguan na marata do permain. Jadi suang-suang itu pengantin baru. Jadi di sodo bah, boda maranggi saya liburu para keling. Ate, jadi iso hiong dia, nunga sohok beho, bolodung idok kosohot, sosiak kaposon hot dia tuau. Jadi mulai sadarion, ala nungi jal horo, hata pamasu-masu sejoro dituatai, nakaningan. Jadi tinggal mah habosomi hok mau dia tuamu jadi terlumubi duko kita na berkeluarga badi punguan terlumubi punguan ne marata manang na silau raja pudia mana dapor ham ihutom ma songoni do oma na selilingon na siuti hutto do kapunguan itu sebere ko agak trobo angko sodong ihutto dangarong toro jadi bolutung pesongoni yang gia senggia maho keluarga Sitiruon, Semaran Ambar Buruh mau, Trok Pinopar. Ate, jadi ison inang udah, adong do, dipatu pahami, ima, songonon namang urupi tangammu. Otik sosadia pion, inang udah, unang berek sendilena. Sakita jala tuhita don. Ate nang udah, jadi sonon naron natutu madohonon, si titik menna, si goppa golang-golang pangaruhna. Otik sosadia pion inang udah saya tuhat tamana manggoki pasu-pasur. Sa ni solo men sama butian. Nunga sa betutu ulau pamas-masu di bagas staderion. Sesak me itu panggabiat jalo parorasan. Songoni mahata sekami punguan ne marata. Gabe ma. Hamu abang parmusin nami. Ala neng matjalang hasudom mahami do anak nami do permen nayo. Bae mamusin hobar tu si. Jadi saya berjanji sama punguan Pademas, Malau Pademas, Dohon, Malau Medan sekitarnya. Persiapan punguan Malau dari dua Medan sekitarnya, Malau sedunia.